To ibe olode Facebook setting-or 3 number video bo. Te ei agedi video gunot to hoyong tomare hedokke gurinei avatar setup gora lage. To se avatar setup guribatte ami pottom hi guribong, Facebook-ko hulinei huli oi denedi three dot agede siyot sibe puribo. Ikkunu iyottun ekkena toledi scroll gurinei guri oi je setting and privacy agede siyot aro sibe puribo. Te ei je degor iyottuno aro setting-ot sibe puribo. Te ikkunu ui ago dokke professional details-ot aro ekbar sibe puribo. Te degor aro iyot profiles agonde, siyot sibe puribo. Te ikkunu tomar Facebook ID jibe, se Facebook ID bo uju aro sibe puribo. Te iye degor name, user name, profile picture, seni do agedi thik gocche. Te ecche olode avatar bo. Te avatar bo setup guribatte gele tomar se avatar jiyot age se uju sibe puribo. Te iye degor avatar bo. Te avatar bor pottom olode style an. Te ikkunu iye degor ikko sobi agede thiye gurinei, thik sedokke gurinei tomar iyot toledi aro sobi agon, sittun jibe mone hoi sibe tumi jedokke position-or mone hoi tumi choice guri loi pariba. Te tomar judi sottun posondo no oi, toledi aro option age, se see collection gurinei se nangani lega age, se toledi see collection agede, sot judi tumi dode oi, ei ye so iyot fit check age, iyeni bekkani free. Ittun tomar posondo moto iyo selection guri loi pariba. Te tomar avatar bor body style an do select gorana oi gelo goi, ikkunu olode hair. Te hair style ye toledi age, ye tomar sittun jen mone hoi sen sedokke hair style tumi select guri loi pariba. Te se hair style ot se suloni ronganiyo tomar mone moto uguredi se rong agede siyottun selection guri loi pariba. Tumi hi ranga diba na el diba na hala diba, mui hala dongor ye. Te se jere olode hi makeup. Te tomar mone hole iyottun sokkun ye, sokkunor hon dokke odo toma sokko sedokke sok selection gurinei makeup guri pariba. Te se uguredi sokkunor color ano age, se sottun color select guri pariba. Te se jere olode face. Ei ye muono style an hedokke odo, hon dokke odo. Te tomar jen posondo tumi sottun muono style ano select guri loi pariba. Te se jere olode body. Te ye body shape an age tomar hedokke odo, pokta odo, na hengeda odo. Te toledi aro option age, tumi hendokke gurinei siyen adjust guriba, sottun adjust guri pariba. Te se jere olode clothes, ortat tomar hondokke habor posondo, tumi sedokke habor iyottun posondo gurinei loi pariba. Iye tole aro age joda toda, siniyo tomar hondokke joda posondo oi sedokke joda loi pariba, ba pant hondokke posondo oi sedokke pant loi pariba. Te mui siyeni no degangor, tumi tomar posondo moto gurinei sittun loiyogoi. Te iyeni bekkani guri purele hi guriba, te ugure ui je save agede denedi, se save-ot save diba. Te ei sot save di purele save gorana oi gelo goi toma avatar bo. Te sedokke gurinei tumi toma avatar bo setup goccho, haron se avatar boro ekkan ham age sede, jokke tomare manje follow guribatte jebak, sokke toma ID bo hulile judi avatar bo degonde oi, sale mone guribak tara, "O, ei manuchor do Facebook sombonde dol dharona age." Sene te tomare follow gotte osubide no obo, tara aro active judi degonde oi do gom oi. Te se barayo ei avatar use goranar balokkani gun agede. Tumi judi ei avatar bo setup gorode oi, avataror je cartoon un agon, emoji gun agon, sigun tumi use guri pariba, jigun manjore comment gotte ba Facebook ko larode jeinei. Te ei avatar bo judi no gorode oi, sini sujug no peba se. Thik age, ecchette ei duroi video bo, ecchette ei avatar hingine setting gore siyen do hobor pela parapang. Thik age, tomar loi mujungedi dega obo sharing across profiles je option an age, se option an hedokke gurinei hi hi lab otte, hedokke gurinei setting gore se bepare mujungedi video bot obo. Thik age, gom thakko.